Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Online paw jawr nae ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sar caw luf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu, dzawgeuf luf-eu, tiqghaq sar-iq tiqghaq khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur, yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqmya de. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq ngeur nar-aq, yawqha-anr muir-eu ghaq-anr aqjox-aer yagaq ta laer dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf Jarlif-anr hawle ma. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 44-anr heulof boftaq-euq mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan heugar jir garkawv kawvma uqdzan jir heulof boftaq nga. Muir-eu tsawrhaq-anr gaq-eu garkawv laer boftaq nga arlawq. Yawzaq 43-anr nar jawr boftaq nga laer ngeur nar, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr muir-awq laer aertaq-euq zanrdawq khofdawq nawmaf yagaq-euq mae laer boftaq nga. Yawzaq 43 nar, Morseq-euq zir-anr bif-euq zanrdawq khofdawq. Yawzaq 44 nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq zanrdawq khofdawq. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr gharduq guiqlanq sharnaeq-awr laer boftaq mae arlawq. Garkawv heukawv ghawqmya ghaq sharnoeq haw maqlor-eu nyir deuq. Yawqha muir-eu deuq-anr aqjox-aer yagaq la? Yawqha muir-eu tsawrhaq-anr gaqnya-eu aer maqawq-a de arlawq. Muir-eu tsawrhaq laer aer ngaejawr-aq, Kalizaq deuq-anr khawf muir-eu jawr lof-aer, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr khawf muir-eu jawr mae arlawq. Yawqghaq navluf yawqha-anr muir-eu yawqha jawr taef-a laer jan ma arlawq. Ngaq-anr muir-eu khawf tiqjawq jawr mae arlawq. Ngaq-anr muir-eu arlawq, ngar mrluf-eu gar-anr lavpyav-eu khawf tiqjawq jawr mae arlawq. Awqmanr kaq-anr maqjawr-a, yawqha muir-eu tsawrhaq yawqha-euq dawqpae ceuv jawr-a arlawq. Yawqha muir-eu deuq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq heudawq-anr arnyaf aqjox-aer hageuf nmr, aqjox-aer gaqnya nmr arlawq. Yawqha muir-eu tsawrhaq deuq-aq, ngar dzaeq tiqdeuq-aq nar beusaef-eu mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar yaeqbawq-aer janrkhof-eu mae arlawq. Uqshoe aer-eu lof-aer, yawzaq 43-anr aertaq-euq lof-aer, aqjox aertaq-euq yawzaq 43-anr, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr muir-awq laer aertaq-euq mae arlawq. Yawdawq khofdawq yawoer bya, yawqha muir-eu tsawrhaq deuq-anr muir khof naeq-awq laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu-aq, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha-anr khaeqlar khavlar-eu, yaeqbawq saerlu janrlar-eu deuq-anr guiqlanq sharnaeq-awq laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawqha muir-eu deuq hawr-eu yawqha-anr khaeq-eu khav-eu deuq-aq dawqtawvluf yawqha muir-eu tsawrhaq taef mae arlawq. Yawqha-anr yaeqbawq janr-eu dawqtawvluf yawqha muir-eu tsawrhaq mae. Yawqha muir-eu deuq maqngeur nar yaeqbawq maqdzanr lar nga deuq arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, arnyaf-euq dawqpae ceuv jawr-eu, arnyaf ghoer duidui ma, arnyaf gaq duidui ma laer hageuf taq-euq aqyuif nyir deuq jir yawqha muir-eu tsawrhaq pyeufnya-eu nyir deuq-aq. Tov mar-iq, yawqha muir-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya lawr nawmaf-anr. Ngaq-anr bae gaq duidui nya yawqha muir-eu tsawrhaq-anr. Aerkhawf, yawqha muir-eu khoerghaq naeq-aer ngaq-anr gar maqmr taf nya nya. Yawmuiq par sharnoeq de nyir deuq. Yawqha-anr muir-eu ghaq-anr gaq-awq laer aer-eu Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq heudawq-aq, yawqha-anr muir-eu deuq naeq-aer ghoe laer, yawqha-anr muir-eu deuq naeq-aer gar mr taf laer maqaer-a Yeqsur-aq. Yawqha-anr muir-eu deuq, yawqha-anr bi-eu deuq, yawqha-anr yaeqbawq janrlar-eu deuq-anr gaq-awr aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq laer aer la. Iqnan ngar khawfni aqyuif nyir deuq jir jawr dur. Yawqha muir-eu tsawrhaq tiqjawq jawrluf-aq, khoerdeuq gharduq yawqmir navluf aerghaq ni guiqlanq shar ma lawr. Yawqmir navluf guiqlanq sharnaeq ma. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf-anr gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae, aqyawfmaf-anr bae aqcawq-anr maqpar yamuir ni, yawqha jir maqpar yamuir ni gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma lawr. Aqyuif nyir deuq hageuf nya nar hageuf de. Yawqha muir-eu deuq naeq-aer gar mr taf-awq laer Sanqpaq Yeqsur maqaer-a. Yawqha muir-eu deuq naeq-aer cawqcawq cawq-aer can laer maqaer-a lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq laer, Sharnoeq-awr sher nyiq deuq. Aqyawf-aq zaqlanr 12 ghaq, zaqlanr 70 ghaq laer sheuqsheuq can mae arlawq. Khoerdeuq naeq-aer can mae yawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-eu, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maeq-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq garkawv maeq-eu arlawq. Muir-eu deuq naeq-aer, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer, zanrmaeq-eu deuq naeq-aer, Paqliqsaer deuq naeq-aer cancan-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maqmr-aq. Muir-eu deuq naeq-aer, zanrmaeq-eu deuq naeq-aer, Paqliqsaer deuq naeq-aer gar maqmr taf Yeqsur-aq. Yawmuiq par sharnoeq nyir deuq. Aqduimaf jir yawqha muir-eu deuq-anr gaq nga laer-aq, yawqha muir-eu deuq gharduq guiqlanq sharnaeq luf nga laer-aq, yawqha muir-eu deuq naeq-aer gar maqmr taf nya ghawqmyani jav-eu nyir deuq-aq. Aqduimaf Jarlif yawoer bae tiqpov hawler kar-euq. Jarlif yawoer bae maqhawler yawkaq, Sanqpaq Yeqsur haeq-eu lof-aer aertaq-euq tiq mq jav. Aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq gharduq, aqyawf lafyaq khoertav ngeuqler ngae keuvni Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-a. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf yawqha mrluf-eu yawqha maqsiq nya-eu mirnae heulof-aer janr-eu la laer, aqyawfmaf gharduq iqbax pyaeqnaeq-a laer guiqlanq shar-eu mae arlawq. Aqduimaf jir yawqha muir-eu deuq gharduq Sanqpaq Yeqsur lof-aer guiqlanq ya sharnaeq mae arlawq. Aerkhawf, yawqha muir-eu deuq naeq-aer gar maqmr taf nya arlawq. Yawqha muir-eu deuq naeq-aer cawq maqcawq nya. Yawqha muir-eu deuq-anr bae aqduimaf tiqjeq gar maqbif naeq nya. Aqjeq mirnae nga, yawqha-euq gar lavcawv lar-eu gharduq taef mirnae arlawq. Heugar ma meuq-eu nae daq-eu khoer ba taq meuq-eu keuv awqjawr mae ngaq-anr muir-eu jeq arlawq. Aerkhawf ni, tsawrcaq maqpar tsov ma arlawq. Ngar mrluf sharluf gar lavpyav-eu laejae-eu lavpyav jir ghawqmya jeq lavpyav naeqlaf mae arlawq. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr ngar maqbi. Aqyawfmaf-anr gaq-eu mirnae aqyawfmaf gharduq ngar guiqlanq sharnaeq luf ma. Aerkhawf, aqyawfmaf naeq-aer ngar gar maqmr taf nya. Aqjeq mirnae nga, yawqha mrluf-eu gar dawqtawvluf-anr lavcawv gharduq yawqjawr nav-eu jawqluf mirnae, yawqjawr nav-eu aqyawfmaf-euq gawqler gawqler-aer maeqbawq bawqbawq-aer lavpyav-eu janr-eu mirnae, aqyawfmaf naeq-aer gar maqmr taf nya. Heumq-aq, aqduimaf saqtiq taq bar-eu garkawv mae. Tormar-iq yawqha muir-eu tsawrhaq deuq-anr yawqha gaq la. Sanqpaq Yeqsur nae aer jir lof-aer, yawqha-euq-anr muir-eu deuq gharduq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq anaeq mae. Heu tiq hmq maqngeur nar aqduimaf maqjanr nya. Yawqha muir-eu deuq naeq-aer gar maqmr taf nya mirnae arlawq. Kae, Jarlif yawoer bae tiqpov hawler kar-eu. Maqaer nar, daqmar yazaq ghoeq tartir yasaq nga. Aqkaq nar, tif sanqpaq laer aer nga arlawq. Aqkaq nar tif sanqpaq nga arlawq. Tif sanqpaq yawhuiq 18-ir bae hawngae, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu Erliryav laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu Erliryav-anr bae tsawrhaq ghawqmya ghaq maqanr dawq-awr nae aernar kakawv-aer mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq lavcoeq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq muir-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq byae mae arlawq. Erliryav aqyawf-anr byae khoerdeuq naeq-aer gar mr taf nya mae laq? Maqmr taf nya. Erliryav khoerdeuq-anr maqgaq lor nar, gaq mae. Erliryav khoerdeuq-anr gaq-eu mirnae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq-anr nae daq-awr, sanqpaq miqyaq-anr nae daq-awr nae, sanqpaq nae cu taq-euq Miqyaer gar mr zaq laer sawr taq-euq pawlawr pae 450 ghaq-anr keuvni Erliryav-anr byae mae. Iqnan aqduimaf sharnoeq kar-euq, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni Jarlif-anr nae panmaeq-eu deuq-anr aqcawq mawf haw nar, aqjeq mirnae nga, maqmr caw mawf-eu baqdanae, maqcaw tae mawf-eu baqdanae arlawq, zanrsanrkhof maeq-eu deuq maeqnan taef-aer caw tae mawf-eu mae arlawq. Pyur ghawqmya zmq nya deuq-anr taef-aer caw tae mawf-eu mae. Jaqmyawf myawf myawf-aer bawrbof bof nya deuq maeqnan caw tae mae arlawq. Aqmeq aqmeq laer aer aer arlawq. Khoerdeuq maeqnan caw tae taef-aer myaq mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni byacaev panmaeq deuq-eu bae-aq, iqnan khawf Erliryav-euq zir-anr, Erliryav-anr byae-euq lof-aer iqnan jir byae luf mae arlawq. Iqnan jir muir luf mae arlawq. Yawqha muir-eu deuq-anr aqduimaf yagaq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf naeq-aer gar maqmr taf nya. Guiqlanq ya shar caw naeq mae. Erliryav jov janr nga. Tsawrhaq khoerdeuq muirjaq muirdawr baqdanae, tsawrhaq khoerdeuq arcaev byae baqdanae, sanqpaq paeq-anr keuvni byae mae arlawq. Sanqpaq ghaq jir Erliryav garkawv aqyawf miqyaq-anr par caf naeq nga jawr-aq, sanqpaq-euq miqyaq Yeqzaqbeqlar jov-aer nga. Nishawq ngae nan-aq, nawq-euq uqduq deuv caev ma laer, nishawq ngae nan-aq nawq-anr saef ma laer bicaf naeq-aer mae Erliryav bae arlawq. Sharnoeq-awr sher, sanqpaq-euq miqyaq khawfni Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu deuq bae byae-eu. Khoerngae povjawr-aq, Erliryav nishawq ngae nan-aq, aqyawf maqpar yadaef laer siqnya baqdanae caev-euq mae. Aqjox caev buq nya nya, aqjox caev dzeur nya nya caev-euq mae. Caev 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 caev-awr nae ghaq doer caev doer-awr nae, maqcaev coer lar-awr kuqbyan gui lar-awr nae, ghaq doer caev caev doer yawjuq juq lar-awr nae, arbawr tiq bawr uqmawr ghaq naqnaq ler nae yufkhav-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq nga laer-aq, yazanr pawr-eu yacaev pawr-eu jir jav mae nyir deuq-aq. Yawqha muir-eu tsawrhaq naeq-aer ghoe laer, yawqha muir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq laer Sanqpaq Yeqsur maqaer-a. Arlawq, aerkhawf yawqha muir-eu tsawrhaq deuq-anr maqya muir khof-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq zanrdawq khofdawq, Erliryav aqyawf maqmuir khof mawf-eu baqdanae, Erliryav aqyawf maqjanr khof naeq mawf-eu baqdanae caev-euq mae. Aqyawf caev-awr nae, ghaqdoer-aer jae caev doe-awr nae, ircuf dawr khar-awq maqya-aer arbawr tiq bawr maqmov yufkhav-awr ga ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr nae, aqyawf-anr kurnoeq le-euq mae. Miqdzaq bawdov-awr nae, aqduimaf-euq zir bae aernar hawqtanq laer ghawq ya aer nga arlawq. Manq Jarlif-anr gar gui nar, kaqmur banaeq-euq laer boftaq nga. Aqduimaf hawqtanq laer ymq kar-euq arlawq. Arhu-aq hawq mr-aer khar maqdzaq nga arlawq. Jawq teumaf tov ghae lawr mur yawr, aqjeq jeq tov ghae-eu dzaq nga arlawq. Hawq laer ghawq sawr, hawqtanq laer ghawq sawr. Tov nar ngar hawqtanq laer ymq ma de. Erliryav-anr bae aqjox janrnaeq le nga. Heugar boftaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr nae tur-awq laer naeq le mae jeq arlawq. Miqdzaq-anr bataq-euq kaqmur mawr bya laer nga lawr. Manq Jarlif-aq aqkaq gharjawr jawr aertaq miq hawqtanq laer sawr ma teumirnae arlawq. Mawr bya laer aer nga arlawq. Mawr bya ni ခေါင်းရင်း၌ ရေဘူးရှိသည်ကို မြင်၍ စားသောက်ပြီးမှ တဖန် အိပ်ပျော်၏။ Yufkhav daev taq-awr nae gaq gar mqtav ghaqkhaer oe-awr kurnoeq le ngae, miqdzaq bawdov-awr nae hawqtanq bataq-awr nae, hawqtanq-aer muir ba jav-awr, Erliryav-euq uqduq gar dzer irpuq tiqsiq jav gar mawr-eu mae jeq. Gaq-eu nyir deuq, tsawrhaqzaq arnav bi khawf, tsawrhaqzaq arnav muir khawf, tiqpov nav ya caev pawr ya zanr pawr nae ya shaq ya yan jeq keuvlar khawf, Miqyaer aqdui-anr maqbyaer-a arlawq. Aqmeq. Erliryav-anr bae Sanqpaq Miqyaer maqbyaer-eu baqdanae, mqtav ghaqkhaer bi oe-awr nae hawqtanq bi ba naeq le-euq mae. Ircuf bi har naeq le-euq mae. Ircuf bi ciqha naeq le-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni aqcawq bi gar yadaq luf-eu, aqcawq muir gar yadaq luf-eu Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr jir Miqyaer bosav luf mae. Ngaq-anr nae daq-anr nae yawqghaq navluf-anr bosav luf taef laer janr ma. Khoernar, khoerngae pov jaqdaev nar, Erliryav tiqpov par yufkhav mae jeq. Ghaqdoer-aer caev doer baqdanae, ghaqdoer-aer caev doer baqdanae tiqpov par yufkhav mae. Tiqpov par yufkhav-awr nae aqjox par ghae nga laer ngeur nar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr tiqpov par kurnoeq mae arlawq. Khawr tur-awq laer, yawkawr ma tur-awq laer, nawr ya ir-eu garma uqmanr ka laer aernaeq mae arlawq. Yawkawr ma tur nae hawq dzaq-awq laer, maqngeur nar hawqtanq dzaq-awq laer aernaeq-euq mae arlawq. Aqjox aernaeq nga, ထ၍ စားဦးလော့ဟု ဆိုသည်အတိုင်း ဧလိယသည် ထ၍ စားသောက်ပြန်၏။ Mqtav ghaqkhaer tiqpov par oedov nae, khawr yawkawr ma tur-awr nae, yawkawr ma dzaq-awq, yawkawr ma dawr-awq laer, nawr ya ir garma uqmanr ka laer aernaeq le-euq mirnae, Erliryav tiqpov nae tur-awr nae, mqtav ghaqkhaer nae banaeq le-euq hawqtanq tiqdaev dzaq-awr, ircuf tiqdaev dawr nae, ghawqmanr kaq gar ir ghae nae arman ir nga laer aqduimaf haw kar-euq. Arman ni ir nga laer ngeur nar, 40 nan laer boftaq nga arlawq. Yawzaq yaef-anr, အရက် 40 ခရီးသွား၍ ဘုရားသခင်နှင့်ဆိုင်သော ဟောရပ်အရပ်သို့ ရောက်သဖြင့် 40 nan can ghae ngaejawr-aq arlawq, maqawq daef garma 40 nan can aer arlawq. 40 nan can ghae ngaejawr-aq, Miqyaer naeq-aer taf-eu Hawrlav laer kur-eu gawqjawq oerjawq-anr irkeuv mae jeq. Gawqjawq oerjawq-anr irkeuv-awr, gawqjawq oerjawq-anr jav-eu khaqlo byoe tiq hmq-anr aqyawf caev yaf-ir mae. Arnan aryamq maqjir keuvni heugar caev yaf-awr nae jawr nae, arnan aryamq jir-awr nae hawr-eu Sanqpaq Miqyaer Erliryav-anr tiqpov par kurdov le-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan ja sawr mawf-eu ghaq Erliryav garkawv maqngeur. Yawqha-anr muir-eu deuq-anr aqjox yagaq ta. Erliryav aqyawf-anr muir-eu khoerdeuq-anr maqgaq lor. Gaqdui dui-a arlawq. Gaqdui dui-eu mirnae meuq khoermeuq-anr jawr nae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr nae, sanqpaq khoerghaq-euq lafov jawr nae Miqyaer gar mr mae arlawq. Gaqdui dui baqdanae, ngar khawf ngeur ma. Yawqha-anr bi-eu aqkaq tsawrjeuq tiqbyan jawr arlawq. Ngaq jawqjawq-aer aqcawq tsawrjeuq-anr taqpar aer siq. Yawqha-euq aqkaq tsawrjeuq yawqha-anr bi-eu tiqbyan jawr-eu maeqshi, yawqha-euq tsawrjeuq-anr gaq-eu baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq Miqyaer dawqkawq bi ghovshaw mawf-eu baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq kakhof jeq bi ya mawf-eu baqdanae, yawqha-euq tsawrjeuq deuq Miqyaer-euq dawqkawq bi siqnya lar mawf-eu baqdanae, mrluf ma arlawq. Erliryav jir khoerlof dur mae. Meuq khoermeuq-anr jawr-eu deuq Miqyaer-anr bi janlar-eu laer mr mae. Tsawrhaq khoerdeuq maqjan lar uqtaf, aqyawf-anr muir-awr, aqyawf-anr byae-awr, aqyawf-anr saef laer ghae baqdanae aqyawf ya caev mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, tiqpov tiqnav yawqha-anr muir-eu deuq maeqshi arnyaf yazanr paw-eu jav mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq saflar-euq myavnuiv maqmawr nya mirnae, yawqha muir-eu gaq-eu deuq naeq-aer maqgaq nya nga, yawqha muir-eu deuq naeq-aer maqghoer nya nga laer, heulof-aer iqbax taqlar-eu mae lawq. Hartaq taq-iq maqsiq nya-eu mirnae la? Aqyawfmaf-euq gharduq aqduimaf guiqlanq sharnaeq kar-eu. Yawqha muir-eu deuq naeq-aer gar tsawrhaq mr taf mawf le, nawmaf mr taf mawf ma lor. Maqmr taf mawf-eu uqtaf maqmr taf nya lawq. Mr taf mawf duidui-awq maqmr taf nya yawqha muir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer. Aqjeq mirnae nga, aqdui nae mrma sharma laer laeqhmq taq-euq gar dawqtawvluf-anr yawqnan navluf lavcawv luf baqdanae maqmr taf nya lawq. Aerkhawf yawqha muir-eu deuq-anr maqya gaq lor nar, yagaq duidui-a. Gaq duidui nya. Ngaq-anr mrluf-eu gar-anr lavpyav lavpyav canluf deuq-anr-awq gaq duidui nya. Aqyawfmaf gharduq guiqlanq sharnaeq-eu laer maqngeur nar, aqyawfmaf jawrgar ir-awr ngar dawq mqpar ngaeqcawq-ir nya. Aqjeq mirnae nga, muirluf-eu baqdanae aqyawfmaf-anr maqghaqler-a aqduimaf. Tiqjawr-iq maqghaqler-a. Teumirnae aqduimaf jir maqpar muir caw ni, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ciqcurni guiqlanq sharnaeq kar-eu. Heu hmq-aq arnyaf-euq gharduq muiqdui dui-eu yawqha-anr muir-eu deuq-anr gaq-eu garma tiqkanr mae. Iqnan yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.